Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, kinuyog ni Sinay da Ruben ken Lindon, itikuta dagiti bandido. Nagpaliw pay ngay muna dagiti agkabsat. Sakbay ang nagtignay dagitoy. Nakuna ni Lindon akayat da tulungan ti tribo ni Pangulo Baltasar. Tapno mapukawen dagiti kabusor da itinasao a lugar. Iti daytamot lagundaway. Nakuna ni Kamagong ken ni Pangulo Baltasar nga umadanin ti pannakagunod da iti hustisya ken namnama. Iti sabali a bangir, kayat manan asarungkaran ni Bakit Ansing Nilyon iji pagbaludan. Gapo tadi na malipatan daytoy. Naglabas ti oras. Nasdaaw dadayana ken Celia ang nakakita ken ni Bakit Ansing. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! When Auntie Ansing, talagang aglanglanga ka itan adon niya. Sika tipudpud no adon niya. Oops! Diyak kaya timawagan iti Donya, Diana. Rumbang laang amaawagan ka iti Donya Manang Ansing. Langam at talagang timay sa abak nang. Agyaman akmanun kada kayo. Ket gaputan na gustuan nyo tilanga kita. Ilibre kayo amangan. Sa dino ti panganan tayo, Auntie Ansing? Ijay point. Anya point Manang Ansing. Diyo amo. Ijay turo. Anya? Sige, mapantayo kit din iti opisina ti may sapay nga abogadok. Irwar ko man ijay pagbaludan ni Leon. Tapno, ada mga asawa kanya. Ha? Sino naman ang hindi madadanagan sa ganitong kasasaad kung hindi ako mag-aasawa? Simra ka ni Manang Ansing iti opisina ti abogado na, senyorita. Wen, Manang Celia. Sabali mananday ta nga abogado na. Maragsaka nakitay kan ko, ana. Agasam, agtagalog pa yun, nga madamot laok na nga Ilocano. Mangrabrabak laang ni Auntie Ansing, Manang. Di na ngamin kayat nga agmisuot ta. Wan nga rod, senyorita. Talaga sabali itatilangan ni Auntie Ansing. Nagpelas. Kat talaga alangan na tibak nang. Kabailan namot gayam nga aramiden ti kasta. Wan nga rod, senyorita. Uray titigtignay na. Madlawan abak nang. Isu ti rumbang amaawagan iti Donya, gaputa talaga abak nang. Wen, Manang Celia. Nagsimple ngamin nga agbadbado ni Auntie Ansing. Ngam ita, nagminaran tilangan na abak nang. Isu na laeng, tadi na kaya ti maawagan a Donya. Isu ti klase ti tao a pagtuladan, kan pagdayawan, gapu iti kinaimbag na. Ay! Anyamot din. Dagiti lalaki at talaga. Oh, apay ka di, Auntie. May samot na dyan nga abogado. Kasla sana nakakitkita iti napintas. Anya? Masurunak. Imbis nga dupay ti ibagakkan kwa na may papankan ni Leon iti pagbaludan. Kidda-kidda yan nakit din. Anya? Nuawan lati na patagagagarakkan kwa na. Itay pa ya pinanawak. Sorry laangan. Gaputasan nga iso ti kursunadak. Amin lakit din nga abogado kalalaki. Katag gusto kanyak. Ano ba naman yan? Anya? Pagandar man langan tilugan. Tama pantayo mga Diana. Let's go. Wen, Auntie, mapantayo nga rudan. Tengal, da Fortesa, titengad dagiti daduma a politiko. Kastamatan, dagiti mamanday lintag. Kabailan, abayadan ni Fortesa, tilintag. Puno, Baltasara. Baknang dayje a Fortesa. Isu amin ti puon dagiti riribok a mapaspasamak. Kamagong,
Dinadaal na tibiyag tayo anak kurapay. Pinatay dati pamilya ka. Kastamat kan adinadaal dati pamilya day di agila. Kamagong. Kalpasan ti panang raot da Ruben kan Lindon. Kadagiti bandido iti lugaryo. Agsubli kami iti patad. Katripuugan dan ti grupo ni Fortesa. Kamagong. Kaya't kun amakita ni Fortesa, amaysan analam miis abangkay. Dahito iti para ka na kayo! Manong Lindon, basit ang tikalaban. Wen Ruben. Ha? Adda ng paltog iti kalaban. Ruben, okay kayo pa din Wen, sinay. Hindi kayam sinati ng paltog iti lalaki. Manong Lindon. Umay ka Ruben. Asit ganta ni sinay. Sana rumbang nga imay kapay ditoy, sinay. Adda pa'y nabatbati kadag iti kalaban. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak, Lindon. Kaya't ko lang ang kitumulong. Ha, sinay, Manong Lindon. Anda na si putak akabusor iti san unay nga dayo. Anya, Palag ko lang. Agmay may salangan. siya kunti makamukan kwa na, Ruben. Agbati kayon dito'y kinisinay. Ay, sus! Kumlab kayo! Dahil ti kabusong ka. Naglingad at agos iti bato. Manong Lindon, kitaan. Agparparantisa ka na. Manipod iti naglamangan na. Paltugak ti saka na. Napuntahan. Napaltugam ti saka na. Nagparang ti ulo na. Paltugak met! Natayan tinabat-bati akabusor. Agyaman. Natay amin ang dagiti bandido amang ririribok kada kami. Sinay, nasken ama ipakaammo daytoy kadagiti kakaduam ije tribo. Kat alaen tayo amin dagiti dingwen nga inagaw dagiti bandido kada kayo. Pumanag na ni Unyol. Sabali ti madlaw ko kan kuana. Dayjay, nagturong manan iti ayan dagiti kakadua ng agbambantay iti gate. Sabali ti iwas day tao. Ha? Saan langan nga aramid iti saan anasayaat. Gaputad dakas ti mapasamak kan kuana. Okay, kakadilaeng. Honey? Wan, honey. Dinaklata ni kaskaso. Amom, honey. Adamanen dumtang akwartak diti mansyon. Kasta ka di, honey. Wen, honey. Adumanen ti kwartak. Nagdaod kadagiti iligalan negosyok. Maragsakan ak iti dayta, honey. Sigurado ngay kanak manan iti kwartak. Kakadwa! Ito'y tribo! Mangtid tayo! Iti pamadayaw! Kadalindon kan Ruben! Kapo! Iti parang parmagda! Kadagiti bandido! Akabusor tayo! Buwan Pangulo Baltasar! Kamaudyalan na! Nagunod tayo matlayangan! Ti banligi! Babaen! Kadagiti anak! Ti banwar tayo! Ani agila! Naisublimat lang ka na tayo! Dagiti baka! Nga inagaw da ka na tayo! Buwan Pangulo! Pangulo! Utang tayo daytoy! Anay pag-anakam kadakwada! Gapo! Tatinulungan da tayo! Kakadwa! Apay anak ulimak ka, sinay. Ha? Lindon. Agsubli kayo ka din, ije lugaryo. Wen, sinay. Ado pa'y tinaskan nga aramidan mi ije patad. Sige. Agan-anad kayo kumain. Apay nga rod nagliday ka nang ibagay iti dayta. Mabalin ka di amamuak. Noan niya ti paglidlidayam. Lindon. Agkita tanto pa nga ta. Ha?
Pasensya ka no naibagakan ka dayta. Sapel ako ma, tadi mo ikan iti sabali akay papanan. Diyak amo nakita tantupay, Sinay. Ulitak. Maragsakan anak amukan ka. Kasta akmat, Lindon. Maragsakan akmat, anak amukan ka. Ang kalignas, panagkunak. Saan tayo pa makawid? Anya ti kayat mo asawan, Ruben. Kasla nga minsan nga agsina damanong Lindon, ken sinay nga agsarsarita iti sirok ti salamagi. Ha, Kitaan nyo Itay da pa yung agsarsarita. Mabainak mo tamang singa kadakwada. mala. Baybay amlat tan ti kabsat mo. Urayin ta, amalpas ti panagsarita da. Ulitek, tagyaman kada kayo, kamagong. Baltasar, awan ti rumbang apagyamanam. Inaramid laang da Ruben kan Lindon ti rumbang. Nakasagana da at tumulong. Nasayaat, ti panangisurom kadakwada. Gapo, tanagbalinda, nga instrumento, iti kinaimbag. Uwan Baltasar, insurok ida para iti pagsayaatan ti kaadwan. Jakmat ni namnama, akadwak itan dagiti anak day di agila. No saan aga po kadakwada, mapukawon ang mamimpinsan ti namnama. Kamagong, No siyakla ang ti lumaban iti grupo ni Fortesa, marigatanak. Sa anak mo't lang agbaligi, kat amangan no ti biyag ko pa'y ti mapukaw. kamagong. Naragsakan dagiti dua, gaputan nakita dan ti ladawan dagiti dadakkelda. Ken kastameten ti pakasaritaan ti amada, aday di agila. Pudno dayta, kamagong. Baltasar, saan kamin nga agbayag? Agsubli kamin iti patad ang naggapuan mi. Sapay la kuma, tagkita tantumanen, kamagong. Sinay, anak ko. Nakita, ti panagtad-tad ti luam. Apay ka di. Tatang, Itay pay, anak kapanaw, dalindon dito'y tribo. Saan kamatan, amatagtagari, anak ko? di daklatan ni kaskaso, tatang. Sinay, Maladingitan lang. Gaputa apagbiit da si marungkar tito'y tribo. panagkunak. Saan aday ta ti makagapo? No apay, nagladingit ka, anak ko. Nagpasig kayo itay, ngagsarsarita, kinilindon. Sumpatan nak. Agayat kakadi, kinilindon. Tatang, Ipagam kanyak tagpaiso, sinay. Agayat kakadi, kinilindon. jak ilibak, tatang. Iti damo pa'y laapan na kaamamakan ko na. Nakarit na ak iti nagpayduma. Sinay, Maladingit anak. Gaputa jakton makita pa'y nilindon. Insuot ko ti bado nilindon. Babaan da ito'y akamiseta na. Maup-up ti iliw ko kan ko na. Apay akas to'y tiriknak. Jak matan maiwaksi iti isip ko. Itala ang makarik na ak iti kastoy. Imbag lakit din. Tanabati na tibado na kanya. Kat daytoy abado ti mangipalagip kanya. Nga dalalaki an amok. Kan nakarik na ak iti ayat.
Jak malipatan. Ti panagdenat ti bibig mi, iti panaggabumi. Sinay, anak ko. Si kamat gayam, tatang. Adalaman, tirabi. Nga madda ka pala di tiruar ti kalapaw. Ngagtugtugaw. Tatang, Mapankan iti silid mo. Kat maturog kan. sa anak pa'y ngagtuglap, tatang. Ngam, makapadakas kan ka. Ti agpuyat. Didaklatan ni kaskaso, tatang. Maturog aktulaangan inton madamdama. Kayat ko pa'y dagmay may sa titirual. Apay nga ta nga alo si Isanak. Sana ka makaid na. Kayat ko ti maturog. Ngam adda sumsumkan iti isip ko. Kumusta nga ta ni Sinay? Nalabit ang nakaturugan. Jak malipatan timbagana. Ngagkita kaming tupay nga ta. Jak may panamnamakan ko na ngagkita kaming tupay. Manong Lindon. Ne, nakariing ka pa'y matgayam, Ruben. Wen, nakita ka na katugaw dito'y salas. Isungay nasitgan ka. Apay ka di, Manong? Awan, Ruben. Hindi ka di sinay, di pampanunutan? Jak ilibak. Nabit lang ti panagkadwami. Ngam nakariknaak iti nagpayduma. Naibawing kinisinay ti panagayat ko kini Diana. Manong, Jak may ladawan da ito amarikriknak. Para kinisinay. Nagmayat asay open ti angin iti agsapa. Kastamatan ang nagmayat abuyaan ti isisingising ti init. Sa anak amapukawan iti namnama. Manipod dito'y nagtakterak. Orayak ti dadatang ni Lindon. Oray na ko na nakanyak analabit. Asaan kami ngagkita. Iyarig ko iti isisingising ti init. Adumteng tumanan ti barong agsama. Kat agkita kamin tumanan ken ni Lindon. Babaan ko maiti angin. Kat iaplaw na. Wano idanon na ken ni Lindon tinalaos nga iliw ko kankwana. Manamnamam ti ayat ko. Lindon. apay ngayon kasamti paltog mo, Manong Lindon? Kaya't kun apatayan ni Fortesa. Anya? Agsagana kan, Ruben. Mapasama kan ti gubat dito'y probinsya. Ripuugan tan ti grupo dayjay nga awanan pain. Agbaligi nga tada Ruben ken Lindon amang ripuog iti grupo ni Mr. Fortesa. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.